Szanowni panowie, jeżeli ktoś będzie miał problem z nierównymi obrotami w Jeepie WJ 4.0, nierówną pracą silnika, wypadaniem zapłonu, strzelaniem w wydech, to jest takie małe rozwiązanie. Podano mi gdzieś tam na grupie, że to może być czujnik położenia przepustnicy, który jest tam z tyłu, może TPMS, to czyli map sensor, albo czujnik wolnych obrotów, który jest tutaj, ten AIC. A to nic bardziej mylnego. Wymieniłem czujnik położenia przepustnicy i nic to nie dało, a prostym rozwiązaniem jest odłączenie sond lambda. Jeżeli wasz samochód chodzi na bogatej mieszance, czuć mocno spaliny w wydechu, wydzielanych spalinach, i właśnie strzela w wydech, to znaczy, że przelewa go trochę za mocno. I żeby sprawdzić, czy są to sondy, wystarczy je odłączyć. Są dwie na kolektorze. No, dość łatwo dostępne, tam odłączenie trwa może minutę, a szybko można się przekonać, czy to. U mnie to pomogło. Właśnie zamawiam dwie sondy lambda, bo uległy awarii i problem sam się rozwiązuje. Często ludzie podają, że to upada cewka albo świece, wymień to, tamto, a rozwiązanie jest dość proste. Sonda kosztuje tam od 80 zł wzwyż, starczy je wymienić. I w Stanach na przykład nie polecają sond Boscha do tego silnika. Nie wiem jak jest tutaj, ale no mówię, u mnie to pomogło i mam nadzieję, że wam też pomoże, jeżeli macie taki problem.